Ҫулсем сараҫҫӗ, кану вырӑнӗсене уҫаҫҫӗ, ҫурт-йӗр хӑпартаҫҫӗ. Ҫитӗнӳсем Ҫӗмӗрлесен нумай. Ҫитменлӗхсем те чылай. Иртнӗ ултӑ уйӑхра туса ҫитернӗ тата ҫитермен ӗҫсем пирки Мальвина Петрова корреспондент каласа парать. Иртнӗ ӗмӗрӗн 80-мӗш ҫулӗсенче маларах та хута кайнӑ ҫуртсенче пурӑнакан 1600 ҫын тинех хаш сывласа яма пултарать. Кӑҫалхи хӗлрен хӑрамалла мар текех. Ӑшӑпа тивӗҫтерекен вӗр-ҫӗнӗ котельня 9 миллиона яхӑн укҫа перекетлеме май парать. Хӑйӗн хакӗ 37 миллиона яхӑн. Кӑвак ҫулӑмран вӑй илекенскер нумай хваттерлӗ 17 ҫурт, лавккапа техникум хутса тӑрӗ. Кун пекки Ҫӗмӗрлере тата 5 пулмалла та хӗле кӗриччен виҫҫӗшне кӑна туса ӗлкӗреҫҫӗ. Парӑмсем пит нумай. Жилищно-коммуналлӑ хозяйствӑра тӗрлӗ кӑткӑс ыйтусем питӗ нумай пулса, паянхи куна эпир хула влаҫӗпе пӗрле мӗн тӑватпӑр? Кӑҫалхи ҫул питӗ нумай укҫа уйӑртӑмӑр. 153 миллион тенкӗ. Кунта виҫӗ котельнӑй кӑҫал хута ямалла. Пӗр котельнӑй паяна пӑхрӑм, вӑл хатӗр. Пусканалӑк ӗҫӗсем туса береҫҫӗ те котельнӑй ӗҫлесе каймалла. Тепӗр икӗ котельнӑйне тоже тума пуҫланӑ. Туса пӗтерессе шанса тӑратӑп. Тата темиҫе котельнӑй тусассӑн ҫынсем йӗркеллӗ тӳлеме пуҫлаҫҫӗ. Ӑсмалли пусса тимлесех тӑмалла. Пӗлӳ ҫӑлкуҫӗсене иксӗлми тапса тӑмалӑх республика хыснинчен Ҫӗмӗрлесене 210 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫак нухратпа тӗслӗхрен ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ валли хулари пӗрремӗш шкула юсаса ҫитермелле. Апат янтӑламалли ҫимелли пӳлӗмсене, юрӑ-ташӑпа спорт залӗсене ҫурлан 25-мӗшӗччен хӑтласа ӗлкӗрмелле. Ҫутӑпа, шыв тата каяшсене уҫлакан тытӑмсене тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн ку вак-тӗвекпе саплашасси йывӑр ӗҫ мар, шантарать шкул ертӳҫи. Саплӑксем тенӗрен, ҫул-йӗр ҫинчисемпе ҫӗмӗрлесем талса пыраҫҫӗ. 11 ҫурт картишӗнче 4 миллион та 700 пинлӗх ҫул сармалла, пилӗкӗшне тӗпленӗ. Хула ҫыннисем ӑҫта ҫак ӗҫсене туса ирттернӗ, вӗсем савӑнӑҫлӑ. Ӑҫта ҫак ӗҫсене туса ирттермен, вӗсем кӳренеҫҫӗ. Ҫавна майӑн программа тӑрӑх эпир 2024 ҫулта район депутачӗсемпе пӗрле, хула пухӑвӗн депутачӗсемпе пӗрле ҫак ӗҫсене тӗрӗс-тӗкел туса вӗҫлемелле тесе каласшӑн. Вара хула сӑн-сӑпачӗ урӑхла шайра пулать. Эпир ҫак ыйтусенчен нихҫан та аякра тӑрман. Халӑхпа ҫывӑх пулсан вырӑнти тӳре-шара тимлӗхӗнчен ҫухалнӑ кӑлтӑксем ҫиеле тухаҫҫӗ-тухаҫҫех. Экономикӑна такӑнтараканнисем те, ҫынсене канӑҫсӑрлантараканнисем те. Республика ертӳҫи киличчен ҫӳп-ҫаппа чыхӑнса пурӑннӑ халӑх хулара тирпей-илем хуҫаланма пуҫланишӗн савӑннӑ та, нумайлӑха-ши тесе иккӗленет. Ҫӗмӗрле ҫумӗнче тӑвӑрланса пыракан ҫӑвапа ҫыхӑннӑ лару-тӑру та пӑшӑрхантарать. Юшкӑнпа тулса пыракан Сӑр халӑха шывсӑр хӑварма пултарать. Суд приставӗсене вара ҫӗрсене тара илнӗшӗн тӳлемесӗр пурӑнакан усламҫӑсем тарӑхтарнӑ. Ултӑ уйӑхра пухӑннӑ парӑм 27% ӳссе 9 миллионтан та каҫнӑ. Ҫӗрсен вӑхӑтлӑх хуҫисене палӑртакансем вырӑнти тӳре-шара. Ку ыйтӑва унах татса памалла. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫур ҫулхи пӗтӗмлетӳсене тунӑ чух кун пирки асӑнмасӑр юлмаҫех Михаил Васильевич. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов.